E ciao ensemen, bel tschischas puspè dalla parteida. Il davos temp ins ho adegna puspè sentia da gronds donns en l'Asia caschunos d'in immens taifun, il taifun Mangkhut. Surtut en las Filippinas al sidost da l'Asia scu er en la China ho Mangkhut procurò per grondas destrucziuns. Daspö ün pêr eivnas pissera il taifun Mangkhut per fich gronds dons, impustüt süllas Filippinas i'l südost da l'Asia. Ün taifun nu fa be dons cul fermischem vent ch'el porta. Sper quai sun tuot ils lös al mar in privel da grondas ondas ed insomma plovas our dis sco our da sadellas. Eir scha'l taifun es forsa fingià debel o dafatta davent. Quist taifun, il Mangkhut, es 900 kilometers larg. Quai es bod trais jadas la Svizra. Dimena ün clepper taifun. Sur 60 persunas sun fingià mortas e 150.000 persunas han stuvü ir davent da lur dachasa ed ir in lös pü sgürs, sco allogis d'urgenza. Avant ün pêr dis es rivà il taifun a Hongkong in China e fa là uossa inavant gronds dons. Chi è gist ussa dasper te? Ena mei, ni forsis tis geniturs? Ischas er propa francs, chi els èn er propa chels. Perche chi els savessen. Perche chi els savessen giò er esser tot enzatgi oter, betg? Per exaimpel spiungs. Che na, batta Selin, spiungs datti numnadamaing betg angal en films, mabain er en nossa veta reala, sco per exaimpel en Svizra, perche chi lezza ho gist avant curt pretendia chi la Russia vegia spiungs coter nus per angular informaziuns secretas svizras. Ma che font tals spiungs propa? Martin es spiun, ma quei so quasi üngün. Ils bgers crajan ch'el ha nom Timo e ch'el lavura tuot normal in ün büro. E quista seguonda identited es fich importanta, perquai cha spiuner es insè scumando. Ma usché lönch ch'üngün nu so cha Martin spiunescha, nu po neir üngün chastier ad el. Qui da que nu quintel gnanc a sia egna famiglia da sia professiun. Sias cliaints vulessan ch'el organisescha informaziuns. E que illegelmaing e sainza cha qualchün bada. Per exaimpel, sch'üna firma da tschigulatta vuless involer il recept d'ün'otra firma da tschigulatta per fer ün meglder recept. Natürelmaing es que tuot scumando e Martin ris-cha da gnir in praschun scha qualchün al clappa. Ma perquei cha'l cliaint es pront da pajer bgers raps, fa Martin quei istess. El prova da river sur l'internet vid il recept secret u guarda la zuppeda tiers scu cha la tschigulatta vain prodot. U forsa el dafatta qualchün da la fabrica chi es pront da tradir il recept scha Martin al do ün pêr raps. Sch'el ho lura tuot las informaziuns ch'el drova pel cliaint, surdo el quellas e clappa per la peja ils raps impromiss. Ed uschè invola ün spiun per firmas u eir per stedis informaziuns. E cun quei cha quella lavur es fich prievlusa, pajan ils cliaints bgers raps perche spiuns sun pronts da fer la lavur. Ina detga lavur on las plattas da crap a Sardona fatg avant plis plis milliuns onns. Quellas muntognas èn schi unicas ch'ins catta schizun parts da l'Africa selo. E siva da diesch onns fa l'arena tectonica Sardona perfin part d'in patrimoni mundial da l'UNESCO. E quai betg senza raschun. En li nua ch'ins vesa fitg bain scu che las muntognas èn sa sviluppadas fin oz è l'arena tectonica Sardona. Quella è sin parts dil cantun Grischun, dil Son Giagl e dalla Glaruna. Ella è passa 300 kilometers quadrat gronda. Quei è dobel schi grond scu l'entir principadi da Liechtenstein. Co ins vesi fitg bain las duas avagnas da crappa chi en avant milliuns d'ons collidadas. Ins vesa quei schizun schi bain scu schion na jugs el mund. E zvar ins vesi quei atras l'uschenumnada lengia magica. Ella separa la vagna viglia sesom chi ho prest 300 milliuns ons da la vagna pi giovna sotaint chi ho angal var 50 milliuns ons. Quella lengia ch'ins vesa selo è capità uscheia chi avant blers milliuns ons eri chi co Africa e co Europa chi èn rivos ensemen e cun che chi ch'els èn rivos ensemen, egl è rivo ensemen blers differents paquets da crappa e la fin finala èn quels craps rivos egn sen l'oter, uscheia. E d'entras quel chi la plievgia o lura magliea veda quels craps ed ed il vent o luvrò ved il crap, el gni pigli davent crap ed uscheia ins vesigl oz quella lengia tranter dus pachets da crap. Nossas Alps han antschet a sesviluppar pir avant 40 milliuns onns. Avant era là, nua ch'en ussa nossas muntognas, anc sulet ina gronda mar. Er quei è insatge ch'ins vesa anc oz fitg bain en l'arena tectonica Sardona. Also qua vasains in crap ch'el era avant blers ons en da palantschi da la mar, quel ins vei entras quel chi enturn igl entir crap el dapertot ün po da fossils da muschlas e tras quel chi tot ed in movimaint co blers kilometers sot nous creschi la creschi creschi quel enfin ch'igl è oz co sen bun 2000 meters sur mar. L'arena tectonica è insatge unic chi dat anc alter nucs. Perché ch'ins vesa co uschè bain scu schi na l'our il mond, scu chi las muntognas èn nascheidas, ins ho decidì avant diesch ons chi quel territori davainta patrimoni mundial. In patrimoni mundial dalla nateira è in li chi è fitg special e ch'ins less perquei er anc vecr an blers onns. Sper l'arena tectonica datti anc var 200 oters. Uscheia per exaimpel il Great Barrier Reef, il banc da corallas an Australia, ni il Grand Canyon aint ils Stadis Unias. Cun esser in patrimoni mundial vignan quels scazis schurmageas pi fitg. Uscheia dessani er anc esser co per las proximas generaziuns. Uscheia chi er ellas pon visitar eneda quels lis marveglious. Vet schon bevia en te frect ni ena fanta agl exterior e gustav la madem sco a chesa? Probabel betg. Tranter oter perché chi ella aveva aint pi pac ni da ple secher chi cotter nox. A mincha cas è en da maglier e da bever aint ena massa secher. Da ple chi che ch'ins painsa. E schi bler secher scu chi nox consumagn è betg propo bun pi nos corp. Ma Che savessins far encunter? Mangiar pü pac zücher nun es gnanc uschè simpel. Prüma esa no ün pa dependent da quist zücher. Forsa cugnuoschaiva eir chi s'ha minchatant üna quaiduna sün alch dutsch. Dimena es nos corp uschè adüsà da mangiar roba dutscha. Da tschella vart esa in uschè bleras mangiativas e bavrondas aint zücher. Bod impussibel da mangiar pü pac dutsch. Pü pacific füssa per no natüralmaing, scha las mangiativas nu vessan gnanca aint tant zücher. Ma lura stessan tuot las firmas chi fan da mangiar metter aint pü pac zücher. In Ingalterra per exaimpel provan els da far quai cun impostas da zücher. Voul dir, üna firma chi cumpra aint zücher per far lur tuortas nu sto be pajar il predsch pel zücher, nempe sto eir pajar amo alch superplü. Ad el cuosta il zücher alla fin dels quints dapü e l'idea es ch'el drova pü pac zücher aint in sias tuortas. Ma uschè simpel nun es quai. I dà eir zücher artificial e sün quel nu sa stoja pajar impostas. In Svizra vegna eir discutà schi's less far dar dapü raps per zücher o nüglia. Ma scha quai güda lura propi alch, quai es tschella dumonda. Art datti da tuttas sorts en furma da maletgs, sculpturas ni monumaints, ma er schizunt en furma d'in pool en mez Grischun. Illa Val Stussavgia es il Ekschisee, ün lej da sera chi d'eira quista prümavaira encha quasi vöd. E co cumainza il proget d'art tuot speciel. Co prüm ho l'artist Bob Gramsma laschò fabricher üna sort pool da betun aint il fuonz del lej vöd. Il lej da sera s'ho ciò adüna dapü implia cun ova. L'ova es ida dapertuot, uschè eir suot il betun aint. Co prüm as pudaiva be mover ün poin al pool e cul temp es dvanto our dal pool üna barchina. L'idea da integrer la natüra aint ils töchs d'art ed uschè fer art chi nu's po ne cumprer ne exponer in stüva, que es la motivaziun dals artists da natüra, per inglais Land Art. Tant per oz di mini sguard, faschè gartegier, bella sera ed enfin la proxima. Ciao zusammen!